Ачасене тивӗҫлӗ воспитани параҫҫӗ спортра, юрӑ-ташӑра ытти ӗҫре те маттур. Паян Шупашкарта республикӑри ҫулталӑк ҫемйи конкурса пӗтӗмлетрӗҫ. Тӗрлӗ номинацире ҫӗнтернӗ пултаруллӑ та туслӑ ҫемьесене савӑнӑҫлӑ лару-тӑрура чысларӗҫ. Пӗлтӗрхипе танлаштарсан Чӑваш Енре нумай ачаллӑ ҫемьесен йышӗ 7% ӳснӗ. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев салам сӑмахӗнче ҫакӑ регион пуласлӑхӗшӗн питӗ пӗлтерӗшлӗ пулнине палӑртрӗ. Тайма пуҫ сире пурне те. Юрату пултӑр, килӗшӳ пултӑр, телей пултӑр, пурнӑҫра яланах ырӑ ӗҫсем пирӗн пурте тата ытларах тумалла пултӑр тесе каласшӑн. Ҫулталӑк ҫемйи конкурса хутшӑнма кӑҫал республикӑри 150 ҫемье кӑмӑл тунӑ. Вӗсенче кирек епле ӗҫе те пӗр шухӑшлӑн йышпа тӑваҫҫӗ. Кил хуҫалӑха тытса пыма та, обществӑлла ӗҫре те ӗлкӗреҫҫӗ. Чи туслӑ ҫемье номинацире Елчӗк районӗнчи Яблоковсене чысларӗҫ. Ҫемьере пилӗк ача ҫитӗнет. Вӗсене ашшӗ-амӑшӗ тӳрӗ чунлӑ пулма, ҫут ҫанталӑка юратма вӗрентет. Чечексем лартатпӑр. Унта тӗрлӗ-тӗрлӗ чечексем. Пирӗн хӗр пӗчӗ шутсӑр юратать чечексем пӑхмашкӑн. Хушшинче те ӳкерттерет, ӑна та тӑвать. Унта хӑй хӑйсен хӑмякӗсемпе килти чӗрчунӗсемпе тухса выляма тӑрӑшаҫҫӗ, пӑхма тӑрӑшаҫҫӗ. Кӑвакал чӗпписене пӑхма юратаҫҫӗ. Питӗ пӗр-пӗринпе кӑмӑллӑ выляҫҫӗ, пӗр-пӗрне пулӑшаҫҫӗ, пӗр-пӗрне кирлӗ ҫӗрте туртма тӑрӑшаҫҫӗ. Шкул вӑхӑтӗнче те уроксем тунӑ чухне аслисем, аслисем вот йӑмӑкне пулӑшма тӑрӑшаҫҫӗ. Элӗк районӗнчи Александровсене те уйрӑммӑн палӑртрӗҫ уявра. Вӗсене чи ӗҫчен ҫемье номинацире чысларӗҫ. Йышши тӑхӑр ачаран улттӑшӗ усрава илнисем. Иван Ивановичпа Алина Витальевна нихӑшне те уйӑрмасть, пурне те пӗрешкел юратса тивӗҫлӗ воспитани парать. Выльӑх-чӗрлӗхсене нумай усратпӑр, ача-пӑчасене выльӑх-чӗрлӗхсемпе пӗрле, пӗрле пӑхма хӑнӑхтаратпӑр. И конкурссене хутшӑнма пӗрле вӗрентсе вӗрентетпӗр, пӗрле хутшӑнатпӑр. Семья, семья годына хутшӑнтӑмӑр. Семейный концертсемне тухса участвоватпӑр пӗрле, ачасемпе пӗрле. Ҫулталӑк ҫемйи сумлӑ ята вара Ҫӗнӗ Шупашкарта пурӑнакан Ананьевсем тивӗҫрӗҫ. Ултӑ ачаллӑ ҫемьере ашшӗ-амӑшӗ те, ачисем те спортпа туслӑ. Йӑхран йӑха пыракан йӑла-йӗркене те чыслӑн упраҫҫӗ Ананьевсем. Ҫакна 1720-мӗш ҫултан пуҫласа тунӑ несӗл йывӑҫҫи те ҫирӗплетет. Ҫулталӑк ҫемйи тата сцена ҫине хӑпарнӑ кашни кил-йыш Тав ҫырӑвне, хаклӑ парнене тивӗҫрӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алиса Александрова, Анна Давыдова, Игорь Ульянов.